Po tak długim czasie Kaj Mutter i Oak wysłali Ericha, żeby znalazł swojego fatra. Łoził wszędzie, po lesie sam, szukał, kukał, nikaj go nie było. W mieście, po hołdach, nikaj. Pytał się nawet ludzi, nikaj go nie było. Ale czy dzisiaj uda się mu go znaleźć? I czy dowiemy się, kto pierwszy zgodł, to jest fatrem Ericha? Oglądaj do końca, zapraszam! Siemanko, to jest Erich i dzisiaj kończymy podróż w Kanto, bo mnie sam szlak jasny trefi, jeżeli nie znajdę mojego fatra. Jeżeli ja dzisiaj nie znajdę mojego fatra, to znaczy, że dopiero go wciepuję kamole. Tak naprawdę nie wciepuję tych kamoli. To, że hop, który lepiej je kamolem, nie znaczy, że tam są kamole. My dzisiaj go szukamy do skutku, bo pieruna wiele można szukać i łazić. Cisnemy na prawo, obejrzymy, może tam on będzie. W składzie się nic nie zmieniło, je tak jak zwykle, cisnemy dalej. Ja nie wiem, co ja mam robić. Jak tu nie wiesz, co robisz, jak mi teraz bal pokazujesz, te? Ty taki wnerwiony, te fajne słońce, te świeci, a ty co? A, bo ty się od panków, ty już wiem, czemu ty się taki wnerwiony. Wiedziałem, że przegrum. Erich, co tam u ciebie? To? Mach w sklepie za twoje pieniądze i trochę jest za mało, więc mi doszli. Te Mutter, ty do mnie dzwonisz, ino jak chcesz kasa, ja? Fajna z ciebie Mutter. Nie? Słyszałem, że się koło twojego fatra. Daj mi go. Nie, jeszcze tego nie znalazł, co ty go dosz? A fanzolisz, pewnie, że się umówił z nim, żeby ze mną nie gadać. Tyś to jest fajny synek, wiesz? Nara. Te pieruna, co Józek zrobił? Te przecież godek, że go nie ma, te. Ty jest moim fatrem, te. Te hopy jest jak jest młodszy od ciebie, jak ja mogę być twoim fatrem? No właśnie nie wiem. Ale jest tu paru takich hopów, wygoda o wydarzeniach, co były 20 lat temu, że one były 3 lata temu. A czemu tak? Bo te hopy były na takim jednym fajerze, kaje Jim ze kwiatkami i tak fajerowały z dziołchami, że im to wartko przeleciało. Co ty godasz, te chłopie? Co ty fanzolisz, te? Ja myślałem, że przynajmniej jeden odcinek będzie spokojny. Nie, zawsze będą fanzolić te, a ten co się tak kręci, te. Bo nie na furany, patrz. Okej. To jeszcze raz i jeszcze. No nie. Ej, umie furgać jak luft. Te Jimmy, ty że się chopie za dużo persila nawąchał. Ja nie mam żadnego Persjana, co ty godasz? Ale za to możesz szczury w kabzi, te. Teraz ci umbrion wciepnie. Szczury, grzyby albo mury i tak wleza do każdej dziury. Żeś mu fes chytrusek pocis. O nie, to je przyszła teściowo. No nie, już mi sparaliżowała go, te. Hopie, widziałeś jakiego węża zek zakosił? Ja i to chyba nie godasz tylko o Pokemonie, co? Kieruna, normalnie ludzie tu nie mogą łazić. Te, a ten co się w krzokach kitro. Siemano, je fajna pogoda, ja? Ty chopie, ty w krzokach siedzisz ze fojerem? Ja dzwonię do leśniczego. Tyś jest Otis. Ty, Otis, powiedz mi jedną rzecz. Ty, jak to je być fojer lufterem? Dobrze czy niedobrze? Co ty fanzolisz, ty? Ty, ale ten ogień wypuszczasz z jakiegoś magicznego napoju? Co ty godasz, hopie? Przecież takich napojów nie ma. O nie, to ten spalony kurczok, te. No ty żeś już fesą czadzią, żeby z takim czadem w krzokach siedzieć. Te, jak to je siedzieć w krzakach? Je dobrze albo niedobrze? Hopie, gdybym miał ci powiedzieć co najbardziej, to fojer. Fojer, który poparzył mi dłoń, kiedy byłem sam. Co ciekawe, te przypadkowe oparzenia najbardziej wpływają na nasza skóra. Dobra, kończ ten monolog, nie chcę go słuchać, idemy dalej. Fioruna będzie mi godał o tym, jak fojer jest ważny. Od tego sucho te. No nie, Pieruna. Nie, kolejny fojer. A ty je burt, ja? Opie, to zaraz wylądujesz za burtą, hehehe. Ten też wyczadził, no nie mogę. Tu nikogo nie ma, he. Czemu ty nie masz niebieskiej kurtki? Co? Nie, nieważne. O nie. Wreszcie zeście złapał, Erich. Długo żeśmy sam nie widzieli. No, chciałbym powiedzieć, że za tobą zatęsknił, ale jak zechcie ino trochę powoniał, to już żałuję tego. A ja żałuję twojej pierogarni. Byłech zech tam i są ohydne. Chcę, żebyś wiedział, że to jodołech ta fama po twojej pierogarni, dlatego żaden tam nie łazi. I jeszcze zech coś tam wciepnął, żeś kaś nasrał. O ty, Pierunie, to ty. Ty grzybie, teraz cię tak wytarmosza, że już więcej tu się nie pojawisz. Ziga chce się ciulać. Dobra, dowy chytrusek. Brawo, chytrusek. Ty możesz dalej ten otwierasz do krauzy. Ja się nie dziwię, że on nie ewoluuje, bo z tobą to nie można być szczęśliwy. O nie, chytrusek, Pierunie. O nie. Wszyscy wiemy, do czego to zmierza. Forfiter, żrij go wszystko, możesz nawet Ziga zeżreć. Chyba Hawk spali jego magnesy, zeżrij Beboka. Dawaj, Forfiter, trochę szałotów w diecie ci się przyda.
Ty Pierunie, przestań mi Pokemony prześladować. Ty, a przynajmniej nie trzymiesz tej bali, tylko na mnie palcem wskazujesz, te. Ja cię tak wskażę w urzędzie. Chłopie, jak ja bych cię tam wskazał, to by cię wykreślili z listy ludzi i zwierząt. Ty Pierunie, mam już ciebie dosyć. Ino po mnie jedziesz, a ani razu mnie nie płasisz. Chłopie, to ty żeś na dół na moja pierogarnia. Chłopie, srać na ta twoja pierogarnia. No właśnie, żeś to zrobił, to też jest problem. Dobra, to ja cię przepraszam za to, że ci srojech na pierogarnia, ale ci wybaczam to, że bez ciebie miałem problemy potem, jak spotykał ludzi. Zgoda? No dobra, zgoda. To życzę ci powodzenia w znalezieniu twojego fatra. Do zobaczenia. Te, aż się łezka puku zakręciła sam. Tutaj go nie będzie. Nic, idziemy na dół, trudno. Ty, ten pszczelarz. Idziemy do lasu, to jaki dziwny las je. Czemu tu trawska nie ma? Co to jest za labirynt? To jest jak jest w Ikei ogród? Co to ma być? Kajozech je. Te czemu działchy nie lubią robali? No bo jak im pokazujesz takiego pająka, to ja się nie dziwię, że się boją. Te szukam styka, który lubi robale. No to może na wierchu rób. To jest znowu ta przerośnięta pszczoła. O ty pierunie. O i szmaterlok. Ty wiesz, że mógłbyś nim przejść całą pierwszą generacja, ja? Co ty goś, jaka generacja? A żadną, już to fanzolimy. Dobra pieruna, kaje mój fater. Ty widziałeś mojego fatra? A co twój fater robi? No podobno cygaretami handluje. Ja, jest tu taki hop, ale zniknął, wiesz? Jak tu zniknął pieruna? No był tu, ale go nie ma. Nie no, świetna informacja, polecam. O, tu mi na jakąś fabryka wygląda, te. Trainer House. No dobra, to idziemy, no. O pieruna, to ja ten srogi stół, te. To siemano, ja bym chciał za tydzień taki stół. Załatwisz mi? Ty, tu jest taki synek, co jest fest podobny do ciebie. To jest mój fater pewnie, kurde, te. Kajon je. No tam w piwnicy siedzi. Ja, mój fater to na pewno w piwnicy, te. Siemano, ja do fatra. Ale to musisz zapłacić sam. Ty, ale Józek jest jego synkiem. Ale najpierw musisz go pokonać. Nazywa się Cal. Ty co, on jest z Ameryki, że on w calach liczy? Co to ma być? Lecisz na niego. Dobra, ida. Ty kurde, on wygląda jak jo. Fater, to ty zie? Nie, Józek jest Cal, co ty godasz? Myśmy są sam podobni, bo masz tak samo ubrano mycka. Kurde, Józek myślał. Co to jest za jeż? O nie, forfiter doły w niego. Kukej, to jest forfiter na forfitra. Takie coś to ja mogę oglądać. Tak jest. Ale ja chcę z nim pogadać. Stary, on już nie chce z tobą gadać, bo żeś go pokonał. Jak to jest te? Pieruna ocyganili mnie, jak zwykle mnie cygają, co to ma być? Kajtuje jako fabryka, co? O, tu coś je. No to idziemy. O, cześć Erich. Skąd ty wiesz, jak mu na imię? No i twój fater powiedział. On tutaj urząduje i tu mu fabryka cygaret. W końcu pieruna, kajon je. Popłynął na dół kaś do wulkanu, bo powiedział, że mu zabrakło ognia, wiesz? Pieruna, wchodzimy. Co to jest? To są klocki Lego, to o co chodzi? Kajon je, co to za fabryka te? Takie składowisko, co to ma być? Jeszcze pusto. Pieruna, na zoli też klocki Lego. Jeruna, jak mnie szwaje bolą, ja stąd wyłaża to jest za kara. Pater, co ja ci zrobił? Pieruna, widzę, że mój interes idzie jak mnie z pierogami. Pieruna, czemu tu się nie da przejść? To jest plac do przejeżdżenia, o co chodzi? Dobra, to cisnymy na dół dali. Pieruna, fajne to miasteczko, To są dwie hopy na krzyż? Dobra, pater je na dole, płyniemy tam. Kimś ty je? Pieruna, to tyś je moim fatrem. Erich? Tak daleko żeś do mnie przypłynął? Pater Pieruna, kaj żeś był. Czemu żeś zostawił moja matka, ty Pierunie? Czemu się sam interesem ze mnie podzieliłeś? Po Pieruna zechcie mnie szukać dla ołka. Ale ołk dla ciebie to je praupa, wiesz o tym, nie? Czyli co, łąka umiecie odszukać, jak żeście się znaleźli koło siebie, ja? Ja, bo chciałem, żebyś przejął interesy, wiesz? Bo tak wcześniej był gołębiorzem, ale łosą minął jeden gołąb. A cygarety to była przykrywka, wiesz? Bo jak sam się przekonałeś, niektóre interesy sam nie idą. A tak w ogóle to mam na imię Blue. Tak, że jest czerwony. Tak jak ty. Oczywiście mamy coś ze sobą wspólnego. Więc jak chcesz, możemy się spróbować. Tylko muszę wrócić sam do mojego magazynu. Czemu ty żeś to zrobił w Lego, tam się łazić nie da? No właśnie o to chodziło, żeby żaden tam nie właził, bo tam tyle ludzi było chętnych, żeby brać cygarety bez akcyzy. No, a ja bez to miał problemy, musiałem tu zamieszkać.
Ja powiem też, żeś tu fajeru szukał. Zech żadnego fojeru nie szukał. Jak chcesz, to pójdziemy do magazynu i się tam zmierzymy. No dobra. To do zobaczenia. Dopiero na kają te, co te, co te, on poleciał w luft, się obracał, kają nie te, co nie w niebo wzięty, o co chodzi? Czym ja jestem synem, że on umie furgać po tym, co to ma być? Jeruna. No dobra, dyć. Gratulujemy Titanowi 555 jako pierwszy odgłos, kto będzie fatrem. Możecie mu napisać szczerze gratulacje oraz Titan może napisać w komentarzach nazwę postaci albo Pokemona w następnych szmaragdowych Pokemonach. Główny bohater jest już wybrany, a twoja postać będzie miała wpływ w następnej grze, czyli w szmaragdowych Pokemonach. To by było na tyle, dzięki, żeście byli, dajcie tradycyjnie szłapa w górę, subskrypcja i komentarz pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia.